Kaphluana chuan zan thil pawh ni sela an thian le an unau thang lenga le lai chhirate tan engpo a huam ti chu alan tira a koite point an hotupa hi enge ani mi zongjong in hluan hriama tia an hriat changjol lal ni mai to tur ani lawm ni an hnuai luka luite kam zukfin chi atu mual te fel it et lam chu a thlek le zawa chuta a koite chu chunglama thalo lang ko wa pa chuan a chun lo na lam thim zela chetlak anga ye keile zadola te hian luite zon khu kan thlak chil anga nangmin luite mong mar khu po thlang cheu thal kan thla ma chuan min ngak ulangin thimjinga kan in hriat than theinan lungle thingte chu kan chemin kan khong ri thin turani ati zoi supa a koite po mar lam liama luite chu among lama po tumin an liam haka dolanen po an ma zona chalbuanga hruain an chuk thlata hriau hriawa anin kar a hian pen zathum vel atla a an chukna zo pang oi kar po na thel tlak na satna lai ani awangin an che an fim khur hle Kaphluana chuan lei rap lo thei ang berin thingtu luang le hrui nok lai te arap chat chata anunga ron kal wal upalam to zadola point anaw kal khan chat chat chu azo ve ta zela chalbuang po hril chap ngai talo chuan apu kalna rap chat chatin akala mom da za ve ve leka antum hun ral hote book sulna zon chi luite chu an tlatheng thata a naizo ka an bi china pe chuan thangleng ale lai chhirate thian dun chu an chawlam to ti chu an zukre theya an liam awang te chuan an pangpo a urkai hle to ti chu an mela alang reng mai ral hote chu an vain mi somni thalam an ni in an thria an hotu te pani chu an chezia le an tongkam an mel chen chuan mihring nun rong le poisak nei vak lem lo mel pu an ni pati hang mek mok chuan lai chhirate pani chu aron din chil le a lai chhira khabea chuan amilulak chem chuan a han pirdak lopa kathulak tak reng tu kho Pasalṭha te main an paljut ngai hau love nangni point he kathu pe khi in zom tur ani anga helai ram rilachin chak kho kai thleng khian thingka kholal thuam loe Pasalṭha chuam thanglinga le kol chu mate hual sin ram asin le amar khole chimbiala kan ai katna pha pui la sai to na ho chin ram thlir lai ania a Pasalṭha torot deng hriman amuma salo cheu chu in van nei na ai ani zok ma e in ho tu tenen chuan ladam in du zongin helaya kan sa ho chin bil hi ron vil non lo ula kadu ani helaya hian khoilam tang bom tulung phur mel ma chu mu kan du lo ti riang cheu achem apotlet chi atia lai chhira beka chuan an beng zui bura apateta enchi ani ho lo ti chu lai chhira alir top dana chuan alang zui zat lenga lam chu aron hoile ta zoka ka kamlak in zui lova helai ram hnaya in lata vai zongin thina sar chawang in ni to anga anu le lam hun chu in tan dam kho ati man chia akut alatin uai lai chuan an book ep tlak lam chi luite kamatanga tu emo palien le mel thave vo ron chuak chho ngut chu athlek phok na sata hle mai chu pa chuan an che tak a che kwal lai chu potchat pakin aron chu pa chuan imi soite chu luan hriama mi hriat an ni ho lo mai ka ti aron ti cheu maya chu ming chuan abula om tu te po chu makti na le tri rup na mitmeng a siam sangal veka abula si hal palien jet ron kalzan zan mai te chu an makti ti zual tu chu ani luan hriama ti ming ari krol chuan lalpunga ko Pasalṭha kol Kaphluana ti ming po an thin lunga ain thumron ngal kluk ani bermai atum ni nan an buk tuala tim chinna nei hlek lova ron lut ngat chuan atu chumo luan hriama poi to tral tuma helai loin ro sa chu ni cheu chu ni akut ahan pharka ka helai ram chin mai ni lo trioral chaklam zong thlengin luan hriama chuan adu duna sa apel theya ama lo kit nok tu te lu po ala thin atile ta ngut maya chu atong kam hriam shrei le ami ziah an lo ral hriat dan in me lu tuk taka wang chuan tuma tongam an om to lova an ho tu pa pate dul kiar king le Kaphluana thlek meng kar chung chuan an vai chuan an ding khong tarenga Kaphluana chuan chung tlangwal te chu han thlek kwala khaile
kan unau te hi thate te in phel ulangin kan ruala helai an chu san hi angai ni a han ti bul le tamaka sir khata loading zadola po ameng kho tau towa an ho tu pa Kaphluana che dan huisen taka wang chuan dola point lo reng anei to lo Kaphluana chuan atum hi nan thu a han pele ngata ma se thingka ko Pasalṭha mi som ni te chuan athu pek chu zomai ngam si lo an ho tu te mit mei ven ngai si an ni na nen an khur se tran don tamaya an ngoi tak ringa zong Kaphluana thin butut na po an chau thau chu ani tamaya an ho tu pa patidul kira chu nang hi ini nang hi tile achip sama tham chu arwala sang ve vua akhai virta choi choi maya Kaphluana te ang mi palei tingle thanga zungin azo bok nen boruaka aleng ai tamaya a mela huat na le thin urna lo lang suak na sato zetawang te chuan arak na sa zual hle Kaphluana thin rim mengsen room to chuan a mai bul che ta chuan han enjoy ngula kathupek dal tu chu nang hi ini ti kai hleinem ti le na taka thin a han rual ta noka chupa chuan achip sam a tham na kut cha tep top chu dom chungin ain ro saka kak boka Kaphluana la chuan thla ta nge ti talo chuan a khai kol ta choi choi maya an thoma wang chuan an buk lama ngat bur to an hotu pakhat jok chu aron bokwak chuak mengkura lal thuam loe khuwa Pasalṭha kol chuma chu ading ngal hluaya an ma a Pasalṭha lo omin a thian le a kobber Pasalṭha thanglinga a lo khai vir choi choi lai chu a en thei ta ho lo a chem a chu vuta nang hian lal thuam a kho Pasalṭha te mu tui lai iron thong ngam amo khwinge ileikha ka han po do sakte angche ti le ron vai phai arwal tamaya chu vele thanglinga chuan nilove thiana ichem kha itla avai zongin ke hi ka thidona sinle in beng dai te khai ati zui ta chula Kaphluana point thanglinga chu buk tual lei chara mongso dop khopin a han thla a atum tur athlak angai ti po a hei to lo kol chuma lam chu apan phei vele ta thunga achal sirap khopa a han bi ta ka zong a phun thom chu kol chuma po chuan a hrefia to kher mai Kaphluana point atum ni nan keima ma hluan hriam ma iding na mem kami te anzalen na turata na karuaman in mal chawna chu i hlen nga mem atile ta cheu maya ani kol chuma la tunge hluan hriam chu ti thua alo boi lo na sa hleya Kaphluana lusei rol thar lo omle kol bertia an salin aron norta nok chu ase zui ngam ngang lo heti ani norla hian an koi te chu a han thlek vuta an koi te la chelo chang lova an lo om thiap na chan chu azuk muzui le boxi an koi te hnunga chuan thalfang le fei a therfu ka chung hriam te chuan an koi te chu an hnung hol chilin an lo tin vek to ani Kaphluana chu amel zui ngura ni ro se tuntum zong ka chet lak a fu lo tum ni sela a le pek a om ani ro chuan helai ram hi ingron dai le dek ani zongin lal sai to na kho Pasalṭha tenen kan ram ho chin chu kan lo rin to nge yang ati zui ta supa Kaphluana chuan nui sakpa chuan han thle kha a khai ka thian te chu kha i thian nen nge khan han phel ulangin in tap na chin ram hi ka ngai nat lua lo awangin kaliam ta nge ati zui le ta sapa thanglinga le kol chuma te chu an han chevuta Kaphluana thupe kang chuan lai chira le lenga te chu an phur na chu an phel tamol mola an phel zo chuan an koi te lo tin chil rang tu Kaphluana thian te chu an ron nai haka lai chira te thian dun ni kho hreto manglo chu luite mong lama an poliam thlata thuaya Kaphluana le chalbuang te chuan nung an dola an han liam tur chu thanglinga le kol chu mate thian dun chuan hapui thialin an thlir meng kura Kaphluana ron hoile chuan aron kok zui va a ka sa chan khan chuan helai ram hi alaron shoot mai theya chuti ani zongin kalo le don ti hi lo riang cheu ati le tangata thanglinga le kol chu mate ro an ngoi kura he an mishing ton hi tunge ani an sian tlata wangin atum khatnan thi na chu an pum pelta ti po an hailo hle ani Kaphluana te an liam che tia thanglinga le kol chu mate anin ro sana sata hlea an koi te mit muwa lawm zoka an tangtlet khan an thin chiat ati zualin an zak tual ani bermai
thangling a hoi phok sha reng chuan an koi te chu amal malin a en kol dan dana atong kam che thei ang bernen an tlom za na mai chu phi fai atum na sa hlea khatiang hun chep kara zong pasal thapui tling jok te chuan kan han do ma satamai ani bera mit mei kan chu zui viau nu chewa in na tim zet kha chuan poi zonga poi ber athlen ero ti chu in riang chumo Kaphluana kha kan thian dun hian kan ngam lo ani reng lova an koite kan lo hren sakta si akhan thu tha la kai puituma upazok ni chanchang te nun zedik kan han chu mai chau ani e kan mit meng in mu thiam rengin chetla khuna ero in chengam ta si lova ma reng se ale peka zong Kaphluana lu ngei kha ani kalak don ni ati char trina an koite ero chuan Kaphluana laka an mit meng launa khat lat kha an muveka chetlak po angam om lo zia chian tu chu an ni kol chu matum vuaw reng chuan an koite chu aron thlek le vuta tuna zong zan mutla achak om tareng reng loveka ti konge sial bual kho Pasalṭha te buk lama lamkal thokta ulangin kham ring Kaphluana le akoite kha kan sa pelai aya an lu lak masak ka du taria ve ati le ta supa asoi ang tak chuan tuma mu chuak thei anom to lova an Pasalṭha ral hriat thin luan hriama ataka an hantong taput maile akoite an lo hreng kha makti na nen an har tual ani bermai an hotu terot ang chuan khowartika lamkal mi panga an chuaka chung lamkal te alo mu chuan lal sai to na kho Pasalṭha buluk ber deng hrima mit meng chu thip takani lamkal pakhat jok chuan luseiram marlam Pasalṭha rol thar Kaphluana chu ataka zong ahu hangla alo na riau mai ni in alanga kan Pasalṭha thang hrimala akhai zai titi e ti bak chu kamlak dangwak kan nei lo ani bere hotupa heng thu te hi tualmi te bengala thot mu chi ni in kan ruat lova kan Pasalṭha te angai sakdan chuan an kum kho zana aya thlenta ka wangin heng thu te hi ibenga thleng lovatan chuan tha in kan hrelovani e aron tiloi tarata deng shima chuan Kaphluana ming chu alo hriat sa to ziate lem laya an Pasalṭha pani te thata akoite dar vek tu kha chu mi hring ming pu nge chu ani zia tu te alo soi supa kati laya dama chuak ram asir loka thu tlangwal pakhat chu ahan kheu uzuka khai kan lamkal te thu chuan kan hun kal to lama boina mak tak kan to dan kha a hril thenon le che in ka hria ani kami chum khan in mihring ton khan keima hluan hriama tin aming achal ngei ani lawm ni an ti supa chupa chuan alo buzuka an Pasalṭha pani kap to na le chongbu ka tenen lasi ang maya duom leirol mel thatak an man dan te chongbu kan amit alak som thei tak lo awangin chu leirol chu an hruai tak mai dan te le engkim te chu angai tu anon ta kuara an hotupa chu mel phok zet le lo namak tak putlat to chungin han mel kura khai hotupa chu mi hring chu ke zongin ma chon le ka du ta ho lo mai ka ti a hriam thlak anain akut ke arang na samai sia a chet phungla arum rama ma e ka ti to khamo a han ngoi zui runa an hotupa beng bula chuan a han kuna hotupa kan Pasalṭha atha dan reng kha a rap thlak mange tia tun thlinga kala kel chal mangman chang la atamasin sapui angmain kan Pasalṭha roksol kha ase chum tamaya aka atanga athisen le kan Pasalṭha ti sathem aron chak chuak thot kha kamitla hian acham le thinani rem iti zongin chu mi hring tap lo na lama chuan liam ta dai ila chu ka du bera he naw hluan hriam hi zong engnam Pasalṭha te main chauchi ni in ka hreder love ati zoi ta supa deng thrima chu achek hluka a thian pain asoi ange hian hluan hriam chu achenge ti po a fia tu ani ma se ani hi zong an ko Pasalṭha te jinga huai ber akum lama po ovalu parwal ril rufim chin ania andal sai to na lain an Pasalṭha thita te phuba chu lak adu na thu a hril cham chi to thin si angoi zui ta runa eng emo angai to de fe nuwa chuan khaile hei lamkal kan huta a maro chu kan sahual lai anron hual ve nia alan chi lo awangin kan kalai kan top athiang love voin lama ero Pasalṭha lingatenen kan infin anga
amar kho mola anu kan mu te khu kan sian le don ani atita a lamkal te po chu athu angin an let le ngal wanga chuna kai dona an vain sial bual kho te hi an ron fin ta ani sial bual kho pasalṭha deng hrimale thingka kho pasalṭha pani te chu ama zong ain anin beron tam ta hlea an mi hring ton tak Kaphluana ebzonga che thawruam man na ero an la nei chi lo chun lama po an sa lai tumpang chal le azui tu ngalphusen hnu ma bok chu an zuk chui le a ma se hem ni po hian om nuam chi lo chunga chetla an ni bok si awangin an kal hla lo hlea atuk lama tho le ero an la tum shrama Kaphluana te ho kha an sa ho lai ve a thok ve nia an hriat chi lo awangin an lo lan le mai ero an be sei lo zan lama ero ral veng anin da thunga ma se eng buaina ma an to zui lo awangin atuk jing lama chuan an koi te po an pa ngai le viau to a jing an han tho phat po pasalṭha deng hrim chuan an koi te an vain mi somli te chu a fui war hlea an sa ho lai lo ho ve tu te an omzongin an tla khal zar don ti te khodang mi ten an lo kap ani point koi liza an ni bok nen alu tal chu an chu ram turani ti thu te po asai war hle ani Kaphluana chuan an buk chu son arota an tlak na lama hian sapel tur nu ma hi avane mawangin chaklam pan chu adu ani an hotu pa putlang ji kale phungthanga te ero chuan an ral to tak te kha an ni ain an tam ti chu an naw te ka atangin an thria an pasal thaming lam pakhat deng hrima ti ming khan phungthanga ngai tuana alu deuh chot to phungthanga chuan Kaphluana chu an hui sang zawa ngoi te kanau lenga te thian dun lo hreng ngot tu te thu hla khan deng hrima ming an lam kha ka ngai lam ti thalo tu ania deng hrima hi mi hring fing tak a tho na lama zong koi rual tam tak koi lova kal ngai lo ani awangin tama kanin tok loi mayang ti hial ka lau ta deu ani nang le kei hi in ngai tu theima ila hei kan koi ten na thleng hian kan kuta a ti sia keini dam tama ila kan nau te hian an tor si chuan keini thian dun hi kanin thiam theidonin ka hreta lo hial ani ai nga po chini sela kan khan thak zong angai ta oma maro chu chung khochak kholian ten en chuan in bakkai laklo ero a thaber lovani tual thu chia kan nei zongin tu na la leido lai vai kiang hlim ral do thei tlangwal tam tak kol to lo kan ni la a hretu kan nia kan sa ho lai hi an pel ve ngei ti la kan sian to si awangin tuna tan chuan le ri tak mai po apoi havin alang love hon ko nga la sa tum tha chui sen lo kan mudonin alang ta thowa tun tum zong he tum pang chal hi kirsan mai ang u kati deu rio ve a han ti sapa asoi po asoi dik khata deng hrimami ji hi phungthana hian alo hrekum khuwa to tlat ani chumai ba ka annaw loi te thian dun lo hreng tu te la kha kholian tak an nia la sai ton khotlang wal te nena an tangkhom chu ne an har sat dan tur po hairual ani silo Kaphluana ero ain ngai tu boy lo hlea Kaphluana ron nui sak chuan phungthanga dara avon zui thaka kalaka zong uzok chan ichan angaya maro chunga puihin engsa po chu tu vulbik nge ni ngai ni sate chu trantlanga chongtin ler siam ani ngaya anin atahau tlat ani lo zungin khoilama ram tla po ni sila luan hriama pelmi tu dan thei ani love ati ta nguta ani na taka chuan Kaphluana po hian deng hrim ming zong a hre hne hlea ngur puiman tu te zinga atha tak te khan deng hrim laka chuan ilatlom khopang le tin an lo vo to tlatani loite man tu te khan deng hrima ti le rasai to na le akho te ming chu an lam zui ta khan deng hrim nge chu ton chak na anei zui zo ka ani deng hrim le an lal po hian aming hi an sin chi ngei don ti chu a helo tlat mai chuti ani chuan tun hi nu naw te thong boi lo le kho in run zui chiam ngai kherlova deng hrimma aton huna alo ngai dei ti chu phungthanga tan po hai chi ani talo phungthanga chuan anaw che je chu an chik zui zata an thu ngai changa lo ommek putlang ji ka te chu a thlek le zo zo thina ma se anawa du dan chu dan thei ani ngai lo ti a ria
Kaphluana point atum dan le thilom dan chu a hril fai ngal veka atopa zong a ingai dan chu thil thajok po ni in alang tariu mai kati khole khuwa in run buai ngai lovin deng thrimanen chuan in ka thu chia in chingfel thei anga keinin ikai za vengin lalthua ma khopa sal thathe che tho tur kan lo dang ange maro chu kan hun ton azirin tia hian in ngatari ilangin kan sapel lai lo pel ve tho tu te anni na sa chu che thorem changa laka iti phot te ang miang ati veta ani Kaphluana rot angin chakko hnai lama anin koi liam ngata chama thalam an kalmeu chuan lalthua ma khuwa te in kulna buk puisula khan an lut fel der to July tang chuan sanu dapin mar saklam hret chu an pan chole a ma se thui tak an kalmai luilian angreng tak kamzola tumpang chal lian mangkheng niak nu chu an muveta an han bi chian mai po chuan atluka lian le chal om don lo ti chu an hrethiam ngal veka azui tu tia an soithin ngalphu sen niak nu ero khoya ma chuan mu tur om lo thung phungthanga le Kaphluana te putlang ji ka te chuan ro an rel ngala an nu chu tlak khalna lai zon thuai mai chu a fu dona hriatna an neita a an rel angin khotlai lampo poisa to lovin luikam phai thlarui chu luikanin ara le lam kama an han chuk zar zara koina thimnan trep to tia luidangin an lo zo lai aron finna lai paizol zaw rui ngopuin akhu thim rui na nu mathar em chu an mule ta a chung lai ngopui noi te chuan lung lian tak tak a bok ngir khep khupa luimong thla zela chuan tlang dung in kho zui te po an zuk mu thei to a atlak lam lui pakhatin aron finna lam ero tlang lian tak takin alo khuwa pruya chung tlang kar in finna lai te chuan kham sang tak tak po ain chong so ve vu ti te chu an ko thlir tu te chuan an soi tel ta boka man mo in ria buk an han dap thuaya man mo in ria buk mun tur an dap ta thuaya tlak lama tanga lui te de uzokin aron finna nar lama molte fel tak lo om chu an hel ta a khothim rui to noya terlo ilo ve in an chuka an van nei siamin satelam an ron lan him hle Kaphluana point ram ar le vasit aron khai honal nala zanria an kil nu lama ero ral tok mai theireng anni in hria in mei po an nun zui talova ral veng po anin da kho ta hleya chalbuanga po zan lama chazong ti taka an buk vela sateron kal thin te chu a ve ta thiak thiaka ma se boina chu nei zui lovin an tlei vara atuk lama ero tumpang chal nuin a hruaina lama an thil ton tur chu then khat tan chuan a hupur om viau ome phungthanga le putlang ji ka ten an rot angin an vain khan khata an thok chuaka an rin ang zelin tumpang nu chuan an lui zo thlak ron fin tu tlak lama lui te jok marlam kha apan chhotan ta a fere san vel leka tumpang nu chu khamkar chep tak tak le lung khokrok kar ate alu trana akal khan po athak thiam khirmai achangin kham nuai mol zol de wate engemachen akala anulama let le to lovin akalba ka chi luite kamate alu thale thut thut trina chamangot an chui zar na lai chu luite jok kama zel khan tum som don chu achuak thale thina ni niluin van lai zol akai hun vela ero aji athak thuta lungkhokrok clear intiang ding er ur emoti mai tura lang kham nuai lunghuna alut le ta a July an hanin suilu ta tia chuan akhai kan chazui la hian chakloi lam helnan helai hi amange ni a herdana thak ta vut a hian triau apan nin ka hriat tak plat chuni tin putlang ji ka po abai dong tran ta tlat mai ma se kham in tran na lai kho chakhoi de uhleka kol chhori hi an luta July lunghun kar chaklama chuan tlang bok te te income chu abul thuta aron hol zom tu ani le ta a July tlang kar le kham in to khom na lai tak chu ngopui dukle thim zokin alo zar khu le chi bok July anan lu le phatia chuan lungpui lian tak tak lal in tia tia lian le mautlon don dona sang longir khep khup kara tumpang chal nar phi thom an hreta ani ranglutuk takin Kaphluana azong pilta zawa api mai lungpui kara alu chi tia phungthanga te ho point an veilam khan nuai puk lai an chu ve zata putlang ji kale mi pathumin akalba ka loading thingbul lian tak tak kar an bela
tumpang chal chu an hlat lo hle ti an hriata wangin then khat tha chu a khur dar to a Kaphluana nena rem hretaka in then phok phungthanga chuan a silai a kau zui rapa ma se tumpang chal chuan a hoizong thlakin a chaldar ron lang dut chu tlak lama a herpil pui ta chuka chu vele naute u kan pi lung huna son o niang ti le tol phei a rol zui zata heti lai takhian Kaphluana point ami shroi panga te chu lungpui pang tlak lama lotam turin a hril mek to a rang takin tumpang ronin her thlamoi moin a hoilo na lam nia angai lama lungpui lian tak pakhat chunga a kai chowa chalbuang a point apu chu aveng zui ta zat mai tumpang chal thluk vum arbom tia don maya lian a juk mufu chia chu a silai a kaw ngal rapa ma se adar kar emotal aron nan lo chuan ti in atum athlak le ta a tumpang chal chuan alu le na lungpui kar le thingzung thlar ding thuak te chu a hersan le thuta chuta chia chuan alu aron thle zui ta buk mai chu vele luan hriam a silai a puak ta dura tumpangin anar a phit zui hrui thom chu tutan po hriat thei kopin a ringta ani tumpang tluon ru chuan lungpui pang a hru ri hrua leia a bok zui rup chu a ke phiatin a leng ta but mai le chaklama tanga ron tol thla phungthanga te chu an ron chim thla huka puji kale a koi te po an ron hnai zui wata Kaphluana koi te poin a hnar phit dut chunga ala tal buai tumpang chu lungpui phena tangin an ron sai zui zoka ma se tumpang chal me uzong alo fei deuh nge aniang chu a kap tu Kaphluana silai mu so zo zuang liam thla chu thok le khata thole uain aron phin chil tamaya ma se mishing chuan tha le hoisen luan hriam a chuan availama thingzung thlar kara a zon lu san rolin chalbuang apo ameya a phi lu dropa tumpangin aron phin chil na lungpui pang chu a khok lok thei hialani phungthang hlau thong chuan Kaphluana chu ring takin aron aw tura tumpang chal thinrimla a hnar phitin alu hai avir tamoi moya a hantal zui ta taka chuan lungpui rang pangte chu anek ta rup maya noilama omte po in mani sahimna zongin an thil ta huka phungthanga le akoi te ngei po Kaphluana le chalbuanga te tomna an lu thlen hmain an ron tol thum ve ta haka Kaphluana ero alu na thingzung kar tlak lama atol chuak zui zoka chulai lungpui kar zim laia tumpang chal ron tol lut le zuk chuan aron mufi man tlat lungthil leng dar chuai khopana in aron phin buaya ma se aron phin thleng man ome ti tur khopanaya luan hriam silai chu apuak le tadura chu me uzong asilai mudonna a hnai takhir bok nen a hnar kon bullam atanga atukum lam zuya silai mulu jok chuan a hnol ding ta uaya leia atluthum zui le dup chu che zui tur a om to der lo ama ban phak deuh thowa achem tum leka ding zui cheu Kaphluana kapkar atangin chalbuanga apu chuak rang leia tumpang chal kaiza a han hap ta chat chu a hapna bok nge ni tumpang chal vun puile a tha chu a por ngal tura aleng boi zui hle chungin chalbuanga chuan a zuan kanin a kaiza tha a ngat zel a hap le thai thina a topa zong tumpang chal kaiza thapui nunglam zong chu a king ni in a hap chat ta vek maya chuta chin chu la thrui ma se ake aleng na thei to lova apu Kaphluana point asilai aya achemtum aron tho pui ni alu chu lakan uk ma se Kaphluanan angonga tumthum aron sa zui ta ngenga an thian te point thal an ron sa chil zui ta mola phungthanga silai ero apuak lo thunga phungthanga hian Kaphluana te pu tu sahimna bak chu ngai tu dang nei lovin an hnunga aron lut ta jok aloni Kaphluanan tum ni nan silai aka puak le chi kha aron nang mana asilai ahan le ko ve zet ero me pu ngam to lovin chalbuanga kha ain rol to tlatani kia tukloram dai buannel satin kaina ka chuan ni chuan ke chu than lai van kai ami zaril chal luan mi khum chingpa kani ngai sakminge ka than dai ngai lo hril luan chal hril lulak na mo Kaphluana hladau cham khok rai chu silai puak thomin azui khok dupa phungthanga le an koi te po an hladau ronin an au ngal lua an han bel chian ta ka zong
an sei ang takhan akem halam khupa dar phek ni oma lang ngei chu alo betwa maya ma se he thil hi dar phek tak tak ni lovin amultla kolna nu avun charin lei ashutna tliang to tak mai makkopat lele mitla aloni akila chu Kaphluana meu point lamkol pupin ahante point amor ton aban phalo ve a achal pheng lai zeta chuan putlang ji ka hovin mi pathum an thu dal thei akichum lian zet chu aza ve atangin amor lamzong a eng fim kula ake pha lai zong po khu riang tiat ani puji ka lawm lutuk chu akik hairenga asira bui kai phur le hlim nui thom po achat laklo phungthanga hovin ram suite chatin alen zong an hante lai laya an thutluk na ni taber chu saipum tia ti chu ani taber maya engemaw chen an hladau nen achunga lam an han thai le ria ma se khotlai lam zelin athim nam thuai to don ti hria in phungthanga chuan an thlang luite tranchan chuan po mai chu arel ta a khothim thak thlengin an chan ngata aru kol chhum pol te po bui kai hovin an phur khermai luite a ko chung supol te po an bur ngar ani bermaya Kaphluana point alen dan le akiro pui dan chu makti in a enle tlok thin zan thima po chol lovin anin ur ngata tleiwar deuh thowa anin ur hnuwa anin ur zo ta rama atuk lama po bom rang te ta in zinga tangin an phe boi chara hei angrenga tumpang chal lian le danglam lawm ngai lo ani awangin alu chu anin thlek chok chen ani bermai tuk chuan bar khama an bom rang ta te chu ake thei mai don ti tur khopamukin an han hnoa an han phurta chu an rin ang reng alo ni lo bom rang pa ngai aya liana ta an ni chu achapa asa alo mukin alo rit hle maya an thang bola an herliam hnuwa chu alam hel to lovin tlak lam hoin khan an rek chop ta a nilenga an kalta chu an ha ta deuh bok nen khonge patling bantok kan kalta alom le helai thei chek din na mola hian buk isual ilangin zanin zong ha damin helai hian i han mute ang ukhai ti in putlang ji ka chon rotna asiam ta a buk te an saklai chuan a thenin ther hlo ve in an vel an lo chiana an lungrual boka nilu aliam rolin zanria po an pe ta dera zanria an bar khama an puarte del rolin ti phungleng vorin meilum an ai zui hama ma se an ha de bok nen mingrei lo ilangin naktuk lama zong kan khoram chin shul kan kai to be sein in khek te ang ukhai ti in putlang ji ga vek chuan mut arota a ralveng tur anin ruat thoya ven thlak tur te po azal ma sapola an tangta a zantira phungthang havin mi panga andinga zanlai Kaphluana ho chuan mi panga in thlak ila ti in an rel ani heti mekla hian sial bual khole thingka ko Pasalṭha pathum te chu an mai to lo hlea dengshimale thanglingale kol chu mate chuan an chilai thom hriat na lam kha a tho khatna a kho kol na sata wangin an ron tin zone fu talo hlo zanria an barte te hnuwa chuan an tlang lui te kam chu an hruta chunglai hniak hnu te chu fi takin an hmu thei to a khu athim rak thlangin hnu ma te chu an chiana atopa zong lungmun kar thimlaya an mi zon te chet na hnu ma chu an hmuta muntina mi somli te chu anin sem dara mun khata thi sem tam fe lo bozui le tumpang chal ke hniak pherten tun te tumpang chalin a phin kho ten tun thingbul le lungpui pang te chu an hmuta a chu tameu zong deng hrim a thin rim atum ko na sato maya a thian Pasalṭha te pahnih po Kaphluana an lo pong bo vak mai lo kha poi ati thu a phun khum na sabulbul to vi mai thanglinga te thian dun point Kaphluana hu hang na taka khan an lo zam rude uriau kha poi an tin hno ta hlea an koi te point an tlom na za thlak lutuk awang khan an ring zo to manglovin an hre hial mai chu an ngai dan chu tloma an la to hlea deng hrim hne na po khoi ki pa po in tok ani zungin ti in Kaphluana le a thian te chu thamang vek an du thu an soi ol to lovani an tlang lui telma hnu ma zunga mecher ne na thok thla te chu an ron kir vuta
an zinga pakhat chuan kan sa ho lai chu tu te emaw hriama atlu tange ti chu kan chian khatin alangta e ako chung an sukna luite kama te chuan tumpang chal pumpui bo tla te chu kan zuk muwa hela hian an du thalin sa hi an poin an che hle ti la alang renge atiba naka deng rima thindrim chu ain sangping tanul maya afei puilek lai chu thingbula a kho bur ta chota aron hoilet le chu amel mai angai no bai chiam lo nen arap om thei hil mai avai bel apak sek seka tun trum zong salu kan zong to don lo ti chu tu te po in riang chu hei kan sa ho lai chantu an om tangeya ka kamlak to angkhan he sa hi kan sabil ani meu awangin kut chamin khuwa kan kai arem don lo asa chu kanin sempui anga alu ero kan pu ho tur niang khoi muna po to kila hun le pek zuila angai lova chongka in gurfe aya siam kan thak ngal mi tur niang atita chura me cher a hantel thalea ama ngei in ma shroin asir tona thanglinga le kol chu matepo mengkho run chungin an kal zuile vuta deng rima point asilai a hol kul thuak to maya masi an mi chui mek te nu ma chu marthlang hoin akal tariu mai chuta china zong an koi te chuan marlam khothen khata kai angai donin an the tariwa an jinga naw deu te phei chuan mi khuwa lu ngot chu an hlo awangin anin hril rule sap thina heti line an hotu te ero antuma an chiang to ka an saho an ti nat chu thuran an lalte ma tu kho Pasalṭha emoin an tumpang chal pe lai an ka khal ti thu an han soi tur chut loma an ngai tlat lo thailo ko a en don to apo an kal ngain an lakal ngata chuti atuma tum lui tanana na zongin an thlenchin an son thlang sot ta hlea khochak kol kila khovar masa aronin lan rai to line an tlak le na luite dunga chuan mei khurim an theta a heta china chi hian mei cher an nor hlum ta veka deng rima point khaile chemlen turin in ring ro ule hengmi te hi tu dang an nila kan ring lo hlea chaklanga ka chuzen pui Pasalṭha kap to na le chongbu ka te tluk na ala amo phur tu Kaphluana ngei chuan atum ni nan ka poi atok le ani ti hi revekang cheu chumi sing chuan ka sa ho lai min la khala hei lo liam mual pawh thu ni na min siam sakla ka tur zo don to ngang love keima ngein an buk chu ka zuk bi masa anga karal pui bo zuin vo in jong Kaphluana lu chu ka khai ma jong kan che ang ati ta supa heti khopa thin urta chu ami chaw hluan hriam hi ala hretok lo hle ti ero alang thunga chumi huna meu jong a farual lek hluan hriam hian mithi te khuwa alo tir liam don ti reng angai to phalo hi atana poi thuina ani don tange mai